Ich glaab, ich steh im Wald. Hallo Leit. Heit sin mer um de Bärebrunner Hof unnerwegs, in de Näh vun Dahn. Also widder sehr felselaschtig. Bin jetzt ach zum erschte Mol in der Gegend un ich hab noch gar net groß en Plan, was uns erwartet. Hab jetzt ach net groß was geplant. Äfach mol druff los. Un wenn ihr wisse wollen, was mer do jetzt alles so entdecken, dann bleiwen der schää debei. Un ich wünsch eich ganz viel Spaß, gell? Leit, also hier is definitiv e Kletterparadies für jeden, der klettern will. Ich mein, des weeß mer jo, ne? Des hat jo bestimmt schun der een oder anner vun eich gehört, Bärebrunner Hof. Is ach wirklich mega. Also mir sin jetzt an einige Felse vorbeikumme, wo mer wirklich richtig gut klettern kann. Alles ach wirklich richtig schää. dicht bewachse. Ich weeß net, vun wem, ob ihr das Video schon geseh hen vom Klettergarte Gimmeldinge, da is das jo eher e richtige Wand, ne? Und es is e bissel luftig zwischedrin, bis halt die Bääm komme und do bist halt wirklich voll drin. Das is richtig, richtig toll. Ja, ich hoff, es hat euch gefalle. Es war jetzt net so groß, ne? Es waren vielleicht jetzt 6 Kilometer. Man kann das natürlich auch ausweite, ne? Wenn man fertig is mit Wandern, lohnt sich's natürlich auch noch, auf den Bärebrunner Hof eizukehre. Mache mer jetzt vielleicht auch noch, mal gucke. Kommt jetzt auf die Hundis an, die sind kaputt. Ja, dann hoff ich, es hat euch gefalle, gell? Wie immer. Hoff, ihr bleibt gesund, ne? Bis bald. Tschüssel.